Marilah kita panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga tercurah bagi junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta segenap sahabat dan keluarga beliau hingga akhir zaman kelak. Selaku khatib, tak lupa kami berwasiat kepada diri kami pribadi dan hadirin sekalian, marilah kita terus-menerus berusaha meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah. Karena dengan iman takwa itulah kita akan mulia dan selamat dunia sampai akhirat. Hadirin rahimakumullah. Di bulan Rajab seperti saat ini, sebagian umat Islam memperingati Isra Mi'raj. Dan kini marilah kita sejenak mengenang peristiwa tersebut untuk mengambil hikmah dan pelajaran. Peristiwa Isra Mi'raj menunjukkan bagaimana sangat tingginya kedudukan dan kemuliaan Nabi SAW. Sekedar untuk gambaran kita simak peristiwa yang terjadi pada Nabi Musa alaihissalam. Dalam Al-Quran dikisahkan tentang peristiwa saat Nabi Musa alaihissalam ingin melihat Allah secara langsung. Beliau berkata, Qala Rabbi arini andur ilaik. Tuhanku, tampakkanlah kepadaku agar aku dapat melihat kepadamu. Permintaan Nabi Musa ini dijawab oleh Allah dengan firman-Nya, Qala lantarani walakin indur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kamu sekali-kali tidak sanggup melihatku, tapi lihatlah ke bukit itu. Jika ia tetap di tempatnya, niscaya kamu dapat melihatku. Lalu apa yang terjadi? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Tak kala Tuhannya menampakkan diri kepada gunung itu, dijadikannya gunung itu hancur luluh dan Musa pun jatuh pingsan. Maka setelah Musa sadar kembali, dia berkata, Maha suci engkau, aku bertobat kepada engkau dan aku orang yang pertama beriman. Musa alaihissalam meminta untuk melihat Tuhannya. Sementara Nabi kita Muhammad SAW diundang untuk bertemu secara langsung dan berdialog. Salah seorang penyair Indo-Persia mengatakan dalam syairnya, Musa pingsan kala sifat-sifat itu menjelma, dan kau tetap tersenyum kala lihat zatnya zat. Hadirin rahimakumullah, puncak ketinggian kedudukan ini bukan didapat Nabi dengan mudah. Beliau SAW bukan mencari tetapi mendapat kemuliaan dari Allah karena pengorbanan dan perjuangan yang beliau lakukan. Nabi SAW berdakwah dengan gigih 10 tahun, namun yang masuk Islam hanya sekitar 500 orang. Itu pun setelah mendapat penolakan dan perlakuan yang kasar dari umatnya. Pada tahun ke-7 kenabian, Nabi SAW beserta seluruh keluarga beliau Bani Hashim diasingkan. Mereka tidak boleh keluar dari blokade kaum kafir Quraisy dan tidak boleh melakukan jual beli dan lain-lain. 2 tahun 8 bulan mereka mengalami kehidupan dengan serba kekurangan. Tidak lama setelah boikot selesai, paman beliau Abu Thalib dan istrinya Khadijah meninggal dunia. 2 orang ini berperan besar dalam dakwah dan melindungi Nabi dari perlakuan kasar kaum kafir. Beberapa hari setelah kematian 2 penopang dan pelindung ini, Nabi SAW dilempari batu oleh tetangganya. Dan saat beliau sedang sholat, seseorang menuangkan usus dan isi perut hewan ke sekujur tubuhnya. Nabi SAW kembali ke rumah dalam keadaan kotor dan bau. Fatimah, putri bungsunya, sambil menangis membersihkan tubuh ayahnya. Dan Nabi SAW membesarkan hati anaknya dengan berkata, La tuhzini ya bunayyah, fa innallaha mani'un abik. Jangan menangis, jangan bersedih, wahai anakku, Allah akan melindungi ayahmu. Dan beliau mengatakan, sebelum wafat Abu Thalib, orang-orang Quraisy tidak seberapa menggangguku. Hadirin rahimakumullah, karena penduduk Mekah semakin keras dalam menolak, muncul gagasan untuk berdakwah ke kota lain. Dengan sembunyi-sembunyi Nabi berangkat ke kota Taif bersama seorang sahabat yang bernama Zaid. Beliau mendatangi kediaman para tokoh dan mengajak mereka kepada Islam. Tetapi ajakan tersebut mereka tolak dengan hinaan.
dan keluar dari rumah para tokoh hingga batas kota. Nabi menjadi sasaran lemparan para batu penduduk Taif hingga mengalir darah dari wajah dan kakinya. Di pinggiran kota beliau bermunajat, berdoa yang sangat agung. Beliau tidak mengiba atau memohon pertolongan apalagi marah. Dalam doanya Nabi SAW malah mengadukan tentang kelemahan, kekurang mampuan dan hinanya beliau di hadapan manusia. Setelah kalimat itu beliau melanjutkan dengan ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwin malaktahu amri. Kepada siapa hendak kau serahkan aku ya Allah? Kepada orang yang jauh berwajah muram kepadaku atau kepada musuh yang akan menguasai diriku? Dan yang sangat istimewa, setelah itu semua beliau sallallahu alaihi wasallam bertutur, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Asalkan engkau tidak murka kepadaku, aku tidak peduli. Doa munajah yang agung ini ditutup dengan berlindung dari murka Allah. Setelah mengalami berbagai cobaan dan rintangan yang sangat berat, inilah Nabi SAW meraih puncak kemuliaan dengan Isra Mi'raj, diundang dan bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah satu dari sekian banyak hikmah dan pelajaran yang dapat kita petik, bahwa kemuliaan termasuk juga kemenangan dan pertolongan dari Allah bukan turun sekonyong-konyong. Kemuliaan, kemenangan dan pertolongan bukan hanya turun karena doa, tetapi dibarengi dengan usaha, perjuangan dan pengorbanan. Tanpa usaha, tanpa perjuangan dan tanpa pengorbanan tidak akan pernah ada kemuliaan, kemenangan dan pertolongan dari Allah. Jangankan manusia biasa seperti kita, manusia yang paling dicintai Allah saja, yakni Nabi SAW, gigih berdakwah, berjuang dan berkorban. Hadirin rahimakumullah, kita sebagai umatnya hendaknya merenungkan tentang sejarah Nabi SAW. Bila dibandingkan dengan perjuangan Nabi dan para sahabatnya, seperti apapun yang sudah kita lakukan, dakwah dan pengorbanan perjuangan kita sama sekali tidak ada artinya. Tetapi yang aneh, di balik semua itu kita merasa sebagai orang yang mulia dan memiliki kemuliaan, mungkin dengan nasab atau keturunan, harta, ilmu, gelar, jabatan seseorang dianggap mulia. Tetapi semua itu sama sekali bukan hakikat kemuliaan. Yang pantas disebut mulia, orang yang mulia adalah orang yang banyak melakukan amal kemuliaan. Dialah orang yang bertakwa dan dialah pemilik hakikat kemuliaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Semoga Allah mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita. Ya Rabb, ya Allah, mudahkanlah kami untuk melakukan amal-amal mulia hingga kami termasuk hamba-Mu yang bertakwa, hamba yang memiliki hakikat kemuliaan. Allahumma ya Rabb, ya Allah, kami mohon di hari yang mulia ini ya Rabb, jauhkan kami dari umat Islam dari berbagai wabah. Jauhkan kami dan umat Islam dari berbagai wabah, dari berbagai bencana dan dari berbagai malapetaka. Amin amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa dum wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين.
الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة من أشرف الأيام وجعله عيد الأسبوع لأهل الإسلام وأمرنا فيه بذكره تعالى وكثرة الصلاة والسلام على سيد الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الهدى ومصباح الظلام. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد المخصوص بأفضل الخصائص والكامل منزه عن جميع النقائص، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطاهرين وجميع الصحابة والتابعين والمتمسكين بشرائع الإسلام والقائمين بشرائع الدين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في كتابه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وارض اللهم عن الآباء الخلفاء الراشدين وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، ويا غافر الذنوب والخطيئات. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.